Claro, vamos a desglosar esta gráfica de comandos SQL en español. Título: Comandos SQL. La gráfica nos presenta un panorama general de los comandos más comunes en SQL, organizados por categorías y funciones. Estructura central, SQL. En el centro, vemos la palabra SQL, que significa Structured Query Language, lenguaje de consulta estructurado. SQL es el lenguaje estándar para interactuar con bases de datos relacionales. 4 ramas principales. DDL, Data Definition Language, lenguaje de definición de datos, se encarga de la estructura de la base de datos. Create, crear, para crear objetos como bases de datos, tablas, vistas, etc. Database, base de datos, crear una nueva base de datos. Table, tabla, crear una nueva tabla dentro de una base de datos. View, vista, crear una vista, que es una consulta almacenada. Alter, modificar, para cambiar la estructura de objetos existentes. Database, base de datos, modificar una base de datos. Table, tabla, modificar la estructura de una tabla, añadir, eliminar o modificar columnas. View, vista, modificar una vista. Drop, eliminar, para eliminar objetos. Database, base de datos, eliminar una base de datos completa. Table, tabla, eliminar una tabla. View, vista, eliminar una vista. TRUNCATE, truncar, eliminar todos los datos de una tabla, pero manteniendo la estructura. DML, Data Manipulation Language, lenguaje de manipulación de datos, se enfoca en los datos dentro de las tablas. INSERT, insertar, añadir nuevas filas, registros, a una tabla. Update, actualizar, modificar los datos existentes en una tabla. Delete, eliminar, eliminar filas específicas de una tabla. DQL, Data Query Language, lenguaje de consulta de datos, permite extraer información de la base de datos. Select, seleccionar, la instrucción fundamental para consultar datos. Se usa con muchas cláusulas para filtrar y ordenar los resultados. From, desde, especifica la tabla de la que se van a extraer los datos. Where, donde, filtra los resultados basándose en condiciones. Menor que, menor que igual a, mayor que igual a, igual a, operadores de comparación. And, or, not, operadores lógicos. Between, rango de valores. Like, coincidencia de patrones. In, conjunto de valores. Any, all, comparación con subconsultas. Exists, comprobar la existencia de registros. Order by, ordenar por, ordenar los resultados por una o varias columnas. ASC, ascendente, ordenar de menor a mayor. DESC, descendente, ordenar de mayor a menor. Group by, agrupar por, agrupar filas con valores iguales en una columna. HAVING, habiendo, filtrar resultados de grupos. As, como, asignar un alias a una columna o tabla. Join, unir, combinar datos de dos o más tablas. Inner join, filas con coincidencias en ambas tablas. Left join, todas las filas de la tabla izquierda y las coincidencias de la derecha. Right join, todas las filas de la tabla derecha y las coincidencias de la izquierda. Full join, todas las filas de ambas tablas. Funciones de agregación. AVG, promedio, calcular el promedio de una columna. Sum, suma, sumar los valores de una columna. Count, contar, contar el número de filas o valores en una columna. Min, mínimo, encontrar el valor mínimo en una columna. Max, máximo, encontrar el valor máximo en una columna. Funciones de ventana. Over, definir una ventana para realizar cálculos. Rank, asignar un rango a cada fila dentro de una ventana. Dense barra baja rank, similar a rank, pero sin saltos en los rangos. Row barra baja number, asignar un número único a cada fila dentro de una ventana. Lead, acceder a la fila siguiente dentro de una ventana. Lag, acceder a la fila anterior dentro de una ventana. NTILE, dividir las filas en grupos. TCL, Transaction Control Language, lenguaje de control de transacciones, gestiona las transacciones, que son conjuntos de operaciones que se tratan como una unidad. Commit, confirmar,
Guarda los cambios realizados en la base de datos de forma permanente. Rollback, deshacer, cancela los cambios realizados desde el último punto de guardado, commit. DCL, Data Control Language, lenguaje de control de datos, controla los permisos y accesos a la base de datos. Grant, conceder, asignar permisos a usuarios para realizar ciertas operaciones. Revoque, revocar, retirar permisos a usuarios. Elementos adicionales. El delfín no tiene una función técnica directa, pero podría representar la conexión con el mundo de las bases de datos. Los delfines son animales inteligentes y ágiles. El cilindro podría simbolizar el almacenamiento de datos. En resumen, esta gráfica es una herramienta visual útil para entender la estructura y los principales comandos de SQL. Cada rama representa un aspecto fundamental de la gestión de bases de datos, desde la creación y modificación de la estructura hasta la manipulación, consulta y control de los datos. Espero que esta explicación te haya sido útil. Si tienes más preguntas, no dudes en preguntar.